prasaro oroy poroy ngai tong furo thumsa klaina bagui khorang rekha bubagra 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 deprasarok oroy poroy ngai tong furo deprasarok oroy poroy ngai tong furo chungno sochana bagai khorang rekha bubagra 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 didine ta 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 didine ta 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 bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok manjui Niniani bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok manjui khaklabui khire khogi tango nini ani bagai bubagra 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 dakhusho bukhusho Thancha shimino diprasani lama Thancha shimino shini langma Thancha shimino diprasani lama Thancha shimino thinani lama Thancha kirkhe bevak mana Jini dofa, Tisra dofa, Jini dofa, Jini dofa nini busani bagai ani busani bagai chini tiprasa dofani thinangni bagai bhaidi jung jotono thanchauna shwanu Chagbo bole sanya thancha simise bole nayo thancha chagbo bole sanya thancha simino bole nayo khaklabui khire khogi tango nini ani bagai bubagra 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 deprasarok oroy poroy ngai tong furu deprasarok oroy poroy ngai tong furu chungno sochana bagai khorang rekha bubagra bubagra bubagra
nangkungmani kok sini buskangni chobani bagi khnanani bagi omna ngasu jorana haglak ang khaisa thani kok sanai sing buskangni sola jotono thanchakai ek logekai sini ha bubagrana sing bono logi maranai sing bono PF bela dibalani chobo sing joto thanchakai sara dipasada phan krakai sini ha bubagrana utni phan roi buskang sala kaplai ma khainai omno sing joto takte bulu sing joto dipasada pani sini diri sing khaita hingai sing joto na thancha ma tongai bubagra je sathai o last fight khaitani sing joto na ek kai thancha kai phan krakai sing bono logi marnai sini nijeni hawo sing al kapusni lukuro je sajon khaita jamani je sato pido khaita jamani omno yagni kangru nani gai sini ekano diman oge diban omno yagni sing Odela dibalani bising bino, sing buni sajon kaitamani yagni sing kagne bisang solo kalte bubido. Omno sing jotane thanchama tongnai, ekma tongnai, sini dibagra, sini bagai te bului kai, sini bagai choba kaitamani sing omno jot ko milu sing ma bisinai. Bohai kuri borok, kuri rang kusani lup kurai, kuri pedni lup kurai, sing bohai kuri borok no sing omno logiri, ko praima kanye bisang solo. Sing dibagra, sini bagai, sini tiprasata pan bagi awam nakere mukti kiklai simbai coba khaito do taute bungro bohai kuri morne single rimagne sini gaya dibelan dimana tu sinjo tamu dibasa doba domo naran sini saprum jara jotana tamu phanjang lajak phana chong limo sing kepai mani jotana thanchani phanni bageno omna sini thanchani phan sing opus kami ek bosani bagi sinia sara posono sing jotana ek kema tongai sini thanchani phan pulubino sing buskang dekun chongmari ni buskang dekun chaba ni sing jotana loi khatanne oge dibalan si paita diman oge dibalan bisingula sini mantai sotte sing sotte bosoro mai ngobel jot kisimone omna ase kok sagala ani ya gala duwa gara tene kok amga saikina ne sing jot thancha kai bang sinoge man dhani sing jot tana ek kai bonolo giri dai tege se kok sone sing ge dibalan tatu manai tayo khacha thai kok son gaun parne pitale ta eglokin bubagra eglokin pwf pitale ta eglokin kunta ke jotna